Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Ay, kuyugan nakmanan ko arog ta aglugan ta iti tricycle mo. Hinta man agrikurida. Sige ang Kyle. Ang awan gasolina. Sakti makamu. Mala. Sige, mapantang Kyle. Sa dino ti papananta. Hinta kita ang dagiti kanal dito yung barangay ta ang mga nuna pumpun manan iti basura. Sige ang Kyle. Intang aruday. O sige, kayo nga rod ag-inspect iti kanal. Kat umay kayon tulat ta dito tersinak nga agmerienda. Libre ka day na nakagawad. Ay wan, libre. Kasla kontribusyon ko mutan kada kayaw. Nasayat nga ron no kasta, mari kagawad. Naa. Madlaw ko asabali ti awag yu kanyak. Ni Kwarog, na nakagawad ti awag na. Kat sika, kapitan, mari kagawad mo ti awag mo kanyak. Na nakagawad ko nagayam ni Kwarog. Di mari kagawad ko nakmatkan ka. Ay, iso nga iso mo kiday. Tani Kwarog, no da duma. Na ti awag na kanyak. Ngam no da duma, kagawad. Iso nga, iso matlaang nga isaw. Unbit. Kasla kanyak. Awagan ka man iti kagawad, wano maray. Isumot lang nga iso. Katwan na. Ala. Yung kami nga ron din ta magmag na ti oras. Sige, kapitan. Kat umay kayo latag merienda dito tersina. Alang Kyle. At dalat ta dagiti basura ka dagiti kanal. Ay, wan nga ron. Kung nagpuskul mo tan dagiti ruot iti igayd. Wan nga ron. Kasano itan? Anya iti aramidan tayaw. Ay, mapanta pa iti kang rona na kanal ti barangay. Takitain ta. Ang mga nuna puno iti basura. Unang Kyle. Ay, badaw, nang ibasura am ijay supot ti karni aginatang ta. Impurwak kun dita kanal. Na, apay ngay, ang mga numapunno di ta kanal iti basura ta, kat agbaran tumanen no agtudaw. Saan tabasit lang mo dyan impurwak ko dita basura. Inton maminsan, orno nga, taipan ko ijay kinalim nga abot apagibas basuraan ta. Tainton mapunnaw, gaburan tan tumot lang iti daga. Sige, wantaw. Datan tumot lang ti kaasi no agbara day ta kanal nga asidag dito'y balay ta. Maflad ta dito'y balay. Sige, bayam, tadalusak taw dyan kanal. Naimbag tada ka, marituyang. Umay ko kumaibaga at ang danan kang agdalus ijay likodan ti balay. Ayun kayat ko amaray, tapno adda kwartak. Imbag lang nga igatang ko iti si dami kin ni badungkaw. Ay katwan nasaya at matno kayat mo. Tapno adda kadwak nga agdalos ijay aglawlaw ti balay me. Sige maray, kanaw. Sika man, no kayat mo di mangrugita itan. Sige man nga rod maray. Mala, mapantan ijay balayaw, ta irugitan tag trabaho. Ang Kyle, nagadwa talaga ti basura dito kang runana kanal. Ay, unay mo tinda iti ka barangayan ta di da aywanan ti kanal. Meron ang Kyle. Unay mo tan dagiti ka barangayan. Mahay bladak no kastulag. Ay, sana ang Kyle. Kita ang tasang ka mahay blood. Na, Tinasayat. Mapantay di tersina ni nana kagawad ko anang. Taintag merienda. ay sige man nga ron. Inta man agpalamiis. Tani, pimudot ti ulok gapo iti kina-irresponsable dagiti ka barangayan. Unang Kyle. Inta nagmerienda ta mabisina ka. Oh, adtoy, agmerienda kayaon. Wow! Nagluto akmatan iti pansay. Ipalaman nyo iti loaf bread. Ay, sus, nagimasan. Ala nang Kyle. Agmerienda ta. Ay, naima sa pansit day ta. Amangan mo't no ado ti bitsin na. Ay, saan? Basilaan. Mala, agmerinda kayo kidain. Bayat anapudot pa'y day tapansay.
Ay agyaman kami iti merienda na imas, mari kagawad. Ay na, nabsuga ka. Ay kat, agyaman nakmat ata magustuhan nyo ti merinda nga insaganak. Nagimas tupay na nakagawad. Ay, nabsugak. Ay, ma-stress aklata. Apay ka day, kapitan. Ang basol ko no apay. Nga man, italaan nag-inspect kami iti kanal. Adamot nagkurangan tayo nga agpayso kapitan. Ngamen, kasla binaybayan tayo ti aglawlaw ti barangay tayaw. Sa bagay Nukas tang raw, agbayanihan tayaw, ag-clean in green tayaw, agikap tayaw. Ay, Ewan usto ti ko na ni Kwarog, kapitan. Ay, agpamiting tayo nga ron, kapitan. Tapno agdalus tayo, abo marangay. sige. Mangipaskil tayo iti pakaamaw. Kadag iti kabaranggayan. Ay, agyamanak. Ay, nalawa ti dinalusan ta ita nga aldaw. Kat kasano maray, ituloy ta ka di manan inton bigat. Ay, katwen Kat itad ko ti tangdan mo ita nga aldaw. Ay nasaya at maray, tainak igatang iti si daun mikin ni badungkaw. Ay, wen, maray. Ken, ituloy ta ti agdalos, agingga di ta kanal. Agraman ti kanal, dalosan ta maray. Ay, wen, maray. Tanay, umada ni man ti panagtutudo. Masapol anawaya ti pagnaan ti danom di ta kanal. Sa bagay Ala, aginanata, tainta ijay kusina. Inta ag merienda, sakbay nga agawid ka. ayun na maray. Day ta talaga ti uru-urayak nga ibagam. Nga main, mabisina kaun. Sige, maray, awan problema. Adaw, ti mamerienda ijay kusina, may. Ay, napanuga ka naggapaw, yung garden ta, tuyang. Ala aginanaka, tagluto akaun. Tauray siyak, kayat kun ti aginana. Tanaban nugak mo't anapan naggaik ijay ayan damari banang. Napan ka nakitang dan ija ayan damari banang ko na. Una, isupay. Malang ano, ingka aglutaw, tamabisina ka. Oy, tulungan na kung tapno mabiay. Agpadatamot kit anaban nog. O di agtinulong tan nga aglutaw, tapno mabibiay. Wan sige, intan ija kusina. Nalpasan ti barangay meeting, kapitan. Nagawi daw dagiti tattao. Naimbaglakid din ta amin kat imanugot na nga agbayanihan tayaw. Kunada pa'y ngagluto tayo dito'y barangay haul. Tapno dito'y tayon amangan iti aldaw. Kanda kami atanaw. Ingkam aguror iti bagas, ken sidang na mailutaw. Ay ka, nasayahat nga ron no kasta Sige, innakaon. Takasaritak mo't dagiti tanod kaw. Taing ka magsulisay. Sige kaanakan. Ang imbangan tayo pa ya. Apay saan ka amabisahin? Ay, nakaluto ka main ko araw ga. Intayon ije kusina, ta magal daw tayo. Sige nga raw. Mangal daw tayo pa'y. Sakbay nga inak agsulisay. Masapol amal pasta daytoy daldalosan ta ditoy kanal, abatog ti balayo maray. Taintan tumot makibayanihan. Oh, wen, maray. Ay, nakunan ni Inteng nga adabayanihan inton Sabado. Wen maray, tumulong ak nga agdalaws, ta saan amakapan ni badungkaw. Tamakumikom ijay garden may, kan ijay bangkag may. Wen, maray. Uray tumulong tanto nga agluto, no iso. Wen amaray, tumulong ta. Ay, nasken amadalusan dagiti kanal. Nang runa, tikang runahan a kanal dito barangay tayo. Wen maray, numabarati kang runaan a kanal. Sigurado, malayos ti barangay tayo. Ket adu aka barangayan ti apektadaw. Ay, iso nga ruday tamare. No kumatatunggal ka barangayan, ket amuda a panunutan ti panagdalaws. Dinasayaat ko ma. Tasaan da ko mga agibulang iti basura iti kanal. Wano, anyaman apasat. Agam, nagtangken mo ti ulo da. May saak iday nga agibulbulang iti basura kadag iti kanal. Ngem idinalayos kami kinibadungkaw. Saan kon nga inulit ti agibasura ijay kanal, maray. Day tangarod tay kunada, mare.
Asakan tula makaamires, no adda madi anapasamakan ka. Wen nga road maray. Ngamno ita, ay talagang agdalo sa kaw. Kang, saan ka di makibayanihan ita ni Tata ba daw? Jakan baw. Saan siguro? Tasigod mo't asaan nga umay no kasta bayanihan. Nito yang lang ti makitultulaw. Why, nagitak ni Nana Tuyang itay. Isuda kini antiban ang tiaglutluto para iti pangal daw. Ay nasaya at no kasta. Sabay kumatamalpas tayo itangal daw ti panagdalos tayo iti kanalangkail. Tasan lang met a basura ti katintayaw. No di katagparaspas tayo pay. Ay kabailan tayo dayta. Agtitinulong tayo mo't. Paray, tay! Ha? Paray! At damot gayam ni Tata ba daw? Ay pare! Umay ka ditoy! Ay, nalada ba? Napanak pa ijay garden ko, paray. At least ada ka. Ay umay ka makibayanihan. Ay, una, paray. Tumulong ak mo ta. Imbag man Tata ba daw? Kung nami ano, saan ka man natumulaw? Saan man ah? Ken iso nalada ba? Talang purusak iti taraw ken okra. Agraman kamatais, paray. Ay, so pa, mainayon na si dain tayo, itangal daw. Ay mayat aparay. Maragsakanak. Taamom itan ti tumulaw. Oh, adto'y pa'y titinapay, kabadong. Wen maray, agyaman ak. Imbag man gayam ta imay ka. Uray ni Mari Tuyang, inmay mag. Aglutluto da para iti pangal daw. Wen maray, talaga tumulong kami ah. Kakababain mo no sak man ti sana tumulong. O sige. Ikampay iti kape, day tatasam, kabadong. Ado pa'y iti kape, dito bit-bit ko akapitira. Saanin maray, ina. Nabsuga kaon. Alang nga raw ta, agwarasak pa iti tinapay kan kape. Aw, dito'y tidaduma. Umasidag kayo ditoy. Dagiti saan pa'y anak kaala iti kananda. Umasidag kayo lang dito'y ayan may. Malay. Ay, syakman mati kanyo, nana. Jak pa'y lang amin nakaala iti kanak. Sigay, mabit lang, taikak taplataw. Ahap. Ado tinakibayanihan ita, nana. Wen nga road, adu tayaw. Ay, kastoy ti mayat. Agtitinulong para iti pagsayaatan ti barangay. Ay, wen anana, datayo matla ti mairanod. Oh, adto yun ti kanom, femya. Ay na, agyaman ak unay, nana Tuyang. Uray da kayo mangan kayong matan. Wan, femya. Sigay maribanang mangan tamuteng. Oh, Sana balay, nakaala da amin nun iti kanunda. Awanon, ti warasan ta. Nalpasan, di pa nagdalos tayo, pare. Ewan nga ron. Nalawagan ti kanal. Sa adan nasamak. Kinawanan ti basura ang makita iti kanal. Wan pare, nadalusain. Kahit agyaman na kiti panakitinulong mo paray. Sapay kumatag tultuloy yun data. Wan pare, basta dabayanihan, tumulong ak lata. Iti sumarunong nga ramiden tayo. Agdalos tayo mo titaglawlaw. Agmula tayo mangki di itinatnatan ke nagduduma. Ayun na, mayat day ta pare. Sige, tumulong ak lata. Ay, agyaman na. Nakaangas akon, warong. Wanang gail, intun sumaranaw, agdalos tayo iti aglawlaw. Magsidalusan iti aglawlaw ti balay na. Nagmula iti nateng iti likudan, wano sangot ti balay na. Wanang gail, may atikas to'y nga ramidan tayaw. Una, na para iti pagsayaatan tayo. Iso nga ituloy mo ti aggagit amang idaulo iti barangay tayo para iti panagdalaw sang gail. Una, Nung napintas, kan nadalos ti aglawlaw tayo dito'y kabildatan. Awan sa bali maidayaw, no di si kamot lang ang gail. win, siya ka talaga. Siya ka ro ti kapitan. Nga raw, ituloy mo ti aggagit ang gail. Tanong makita dagiti bumarangay ang nagagit ka, suportaran da ka dagiti kabaranggayam. Ewan ko raw. Talaga nga aggagitak a kapitan. Idaulwak ti barangay tayo para iti pagsayaatan tayo amin. Good
job, Kapitan Enteng. Ala, ituloy mo nga idaulwan ti barangay mo. Ta para dayta, iti pagsayaatan nyo. Ala, sigay! Ditang tinagibusan ti sabalipay, aparang! Dito'y drama tayo, Kapitan Enteng. Insurat ken iti direksyon ni Virgie Puglay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Jopper Anas Basit. Sound effects, Glenn Binawe. May sapay asagot kada kayo, TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdangan.